Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ena kĩvalũa kyũmũ nthĩnĩ wa kwonany'a mwelekeo mũlũngalu ĩũlũ ũndũ waĩlĩte ũsonga na mbee ũtetinĩ wa ũlei ĩvindanĩ yĩĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga wĩna ũnyanya wa vakuvĩ wa kĩũthũkũmi na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Kalonzo nũwetie vena mwanya, kana vena mwanya nũkũendeea ũkwatana na Raila nthĩnĩ wa ũteti wa ũlei, ateo syama anyanya nthĩnĩ wa Azimio syĩthĩĩtwe iyenda ODM ĩvathũkany'e kũthũkũma na silikalĩ kana kwĩkala nthĩnĩ wa ũlei, ĩndĩ ti syelĩ kwa ĩvinda yĩmwe. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Ndongoi ya ODM Raila Odinga na President William Ruto kwa wasya ũmwe nĩmaneenete na kũthingĩlĩĩla vaingwa wĩw'ano o na ũmwe wĩvo mũandĩkane wa kũthũkũma kwa vamwe katĩ wa ODM na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ateo ĩĩ nĩ ngwatanĩo ya kĩũthũkũmi. Mimi hujua mambo yangu, mimi sifichagi mambo. Nasema direct. Magazeti hawa wanaandika sijui nini, Raila na Ruto handshake, hakuna handshake. Hakuna handshake. We did not form a coalition government, so that nobody should tell us we are trying to compromise the opposition. We did not form, we have no formal coalition arrangement. Ateo thĩna mũnene ũla wĩvo nĩ syama nyanya nthĩnĩ wa Azimio, Wiper, NARC Kenya, kyama kya Jubilee, o ũndũ ũmwe na DAP Kenya. Savalĩ ĩĩ inatiwe mataanĩ nĩ Raila Odinga na ODM ũnyanyanĩ ũmwe ũũ. Matunda ma mbee ma ngwatanĩo ĩĩ ya ODM na silikalĩ maisyaa myanya ĩtano ya maminista yonthe yĩithi kwa ODM. Sasa mmeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Si walikuwa wameshindwa na kazi? Wakaja wakasema, wanapiga magoti chini, "Tafadhali patie sisi watu wenu ni wanajua." Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo Musyoka, yĩonekana kwĩthĩwa aleelisye mũũngamo na kũvithũa no akwatĩanĩe na Raila kũsonga ũu na mbee nthĩnĩ wa Azimio kĩ-ũteti na kĩ-ũtongoi. You see, we must continue to engage with Raila Odinga. He is, as we speak, the leader of Azimio la Umoja One Kenya coalition. There's no way we will not engage with him going forward. And so that is to be expected until we come to a decision on whether to release him to go. Times have changed. And so this is it. Hapana wengine kusema, "Oh, hii namna hii." No. Please look at me and I'm speaking from Machakos. Even if I'm going to remain standing alone, I will stand with the people of Kenya and I will stand with the Gen Z. Kĩĩ ti kĩndũ kĩeni historianĩ ya ũteti wa ũlei vaa Kenya. Kavindanĩ ka ngethi ya handshake silikalĩnĩ mbĩtu, Raila aĩ weka myakonĩ ya Harambee House kũĩkĩĩthya ngwatanĩo yake na silikalĩ ya President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta, na savalĩ ĩĩ syĩ mbithĩ sya ũndũ ũnavikĩĩe ũtwi wa kũthũkũmana kwa vakuvĩ na President William Ruto syĩsĩkĩe nowe e weka. Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi, "Tafuta Bwana Ruto, ongea na yeye. Kenya ikichomeka, hatutakuwa na nchi ingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini, waendelee, waelewane." Raila ethĩĩtwe aisonga na mbee na kũmũtia Kalonzo kĩla ĩvinda. Ateo kwa mũtongoi wa kyama kya Wiper ngalĩkonĩ yake ethĩĩtwe aimantha nzĩa syonthe kũtũngĩĩa ngwatanĩo ĩĩ yake na Raila, mwelekeo ũla wĩthĩĩtwe ũyũkĩlya makũlyo kĩla ĩvinda. Ile risasi ya Mheshimiwa Raila ilikuwa imekwama, sasa itakwamoliwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na ile risasi ya kukwamuka ndio hatari zaidi kuliko risasi ya kawaida. Tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. If you force Raila to tell our people that they should elect you or they should nominate you to be their presidential candidate, without talking to them, without convincing them, they will not vote for you. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.